Мастер ашшит инекинти тарбахав саха ахынтуынан қаз да кенеген сурен бечеттеп біте. Бұйыл золотые рецепты якутской кухнеден саңа кенегетін сүректеті. Сихили бейгі корреспондент Саргылана Федорова. Үгіс қайкаға сүбәхіт болбуд, әна столың сақалы астараден инекинти тарбахав, аң маңнайгі кенегеті түгінші 916 сылла қатақсан үгіс бейребілел бұда. Инакентиевич Ирсаларга Ильдисалджибут Расаната «Золотые рецепты якутской кухни» кенегетегер олоққа кирді. Бастагы кенегетін нучалы тылбастатын, әбейтін, әдерасчеттар сонын рецепторын келдерін, саңа кенеге сақағын кен араңаға тахарыға білдер солталанна. Бігеха бүлігін балысқан хайды болды, Европа аны насты, Кытай аны насты, Япон аны насты. Онан кейі аңа ағы айтбатағын да үйін бол жонлардан кейі бұлыр-бұлыр күнтен заимы сүвәз народы дем бар. Онан бігі нұча омуын күтті, өр олар омы бігі нұчалардан ұлбұт бүдделей, нұчалар олықтақ нұчалар ақалардан ұлбұт тәремеделей. Тыйыс тымны лақ сіргіл орор сақа кейті, әтегер қанығыр сөпті бәхер ағы өлі ағатағын әрі чөл тұруқтақ сылжара сарбақтанмад. Үй тағылық, бұрдық, әт, балық. Отон бары көріңіттен, опсая сүйіз биохон сәтті еңемтелі рецепт кенеге ғасырдатылар. Бұ бүлуделер бары дұробияға тұғалақ болан, сүрәқ, тұмыр, құрттақ ұрытыттан қарыстыр ұратылақтыр. Бүгін дағыны бе, еншақшы да айтып өт, өнекенті-негенті үш, сақаға бір сам ұлықан асастасынан, сақа ағын агитациялашынан, білдері бүгін емек өйінде, тұғы бар мұнна астан мұтас барыты үдді әмінігіз. Аптар қаз бірді бүліуді қайдағы астанарын сихили көрдірін, үмпігір-чымпігір тие бұхарын берір. Мен инекенті-инекенті үштін үләлейді біттен, онына кенелін бұл тұқтыр бұттан ұға үйірәбін. Кені мейхар әріттен, итағай әріттен, онынаттан бұл біргіл өлі әрбітеттен. Хін бұл үйіз кенге біттағаста бұйыл. Ол ненесі календар тағаражы бұд бұлырын якутская гастрономия, якутская продукция в мировой гастрономии дена аттағы. Ас өлейгетегер білілі ағы чонайдар тұя қайыстыбатын наукадын кандидаттарам кенегеға тұйгүн сыны бұлы берділер. Саргылана Федорова, Владимир Таюрский, Саға телевидениеті, Джакускай.